السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: إن الله, АллахӀ, يحب المتقين, шийх кхераш бола нах АллахӀа дукха безаш ва, йоах Дала Къуръан тӀа. دعانا ربنا, вай Даьла кхайкав, إلى الصدق في محبته, ше дукха веза яхаш долча вай къамаьлагахьа, вай йистхиларгахьа вайга Дала бакъле, йоах Дала. Ше дукха везар бакъ а долаш де, йоах Дала. فقال تعالى, лакха вола Дала йоах: قل, Ӏа дӀаала, йоах Дала вай пайхамарга: إن كنتم تحبون الله, Даьла шо дукха везаш дале, فاتبعوني, сона тӀехьа дарза, аьле, дӀаала царга, пайхамар, йоах Дала вай пайхамарга. يحببكم الله, Далла дукха дезаргда шо. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, يحث أصحابه, ший новкъостий сутара беш хиннав из, على حب الله تعالى, Даьла дукха везара тӀехьа, мишта, من قلوبهم, дегачара Даьла дукха везара тӀехьа ший асхьабаш сутара беш хиннав из. والتقرب إليه, цу Далла дӀагарга бахара уж, سبحانه, из Даьла цӀенвоаккх вай, بصالح أعمالهم, цӀена Ӏамал хьаеш, Далла дӀагарга бахара ший асхьабаш сутара беш хиннав из. Цу хӀаман тӀехьа уж кийчбеш хиннав из. وقد كان كثير من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара дукха асхьабаш хиннаб, يسأل رسول الله, Даьла Элчанга хоатташ, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, عن أعمال تبلغهم حب خالقهم جل وعلا, веза-воккха волаш вола Даьла дукха везарга тхо дӀакхоачашдергдолаш йола Ӏамал малагӀа я, я РасулаллахӀ, яхаш, пайхамарга хетташ хиннаб пайхамара асхьабаш. ТӀаккха фу яхилга да из? Пайхамар цар хетта долаш дола дош, Дала Къуръан тӀа ма йоахий, со шоашта дукха везе, пайхамара тӀехьадарза, пайхамара шо тӀехьадарзе, Далла дукха дезалургда аьнна, Къуръан аят а доаладаьд, пайхамара асхьабаш хетташ хиннаб дуккха а, из Даьла везар мишта кхоачаргдар тхога, яхаш. إن الأمور التي, уж белхаш, يحبها الله تعالى, Далла саг дукха везаш дола белхаш, كثيرة, дукха да хьона, йоах цо. Хьал Далла саг дукха везалуш дола белхаш, дукха да уж белхаш. ومن أهمها, Далла саг дукха везалуш долча белхах лерхӀамегӀа дола, чӀоагӀагӀа да аьнна ала йиш йолаш долча белхах болх малагӀа ба, малагӀа болх ба? أن يؤدي العباد, Даьла лаьш вай, فرائضهم, эггара хьалха Дала воашта тӀехьа парз даь долаш дола, Даьла парз вай дӀадалар, из вай Далла дукха дезаш дола бахьанех бахьан да из. فعن عبد الله بن مسعود, воӀах да-кх дийца, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо йоах: سألت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хаьттар аз. Фу хаьттар? أي العمل, малагӀа Ӏамал я, أحب إلى الله, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я? قال, Элчано аьлар: الصلاة على وقتها, ший хана деш дола ламаз пайхамара дукхагӀа, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал я хьона из. Пайхамаро денна жоп иштта да. Хьал пайхамарга хаьттача, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я аьнна хаьттача, пайхамаро йоах: ший хана деш дола ламаз да шоана Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал, аьнна. فالصلاة يا عباد الله, ламаз, ламаз да-кх вай лораде дезар. ХӀана? Дала Къуръан тӀа йоах: حافظوا على الصلوات, ламазаш лораделаш, ламаз шоай ханнахьа делаш, яхаш, Дала Къуръан тӀа аят доссадаьд вайна. وتقربوا إلى بارئكم سبحانه, дика деш волча вай АллахӀа гарга даха деза вай, بكل ما يحبه, цу Далла дукха дезаш мел долча хӀаманца, من العبادات, Ӏибадатах. وازدادوا تقربا, цу Далла дӀагарга дахара совдовла деза вай, إلى خالقكم عز وجل, сенца совдовла деза вай, بالنوافل, суннат Ӏамал ярца. على اختلاف أنواعها, башха-башха йола суннат Ӏамал ярца. من صلوات, ламазаш, وصدقات, сагӀаш, وغير ذلك, уж доацаш дола кхыдола хӀамаш а, من سائر القربات, моллагӀа Далла дӀагарга вугаш дола кхыдола хӀамаш хьа а деш, Далла гарга гӀоргдола хӀама хьаде деза вай. Далла гарга гӀоргда яха маӀан фуд? Из Даьла дукха везалургва, цу Даьлацара вай гаргало тоалургйола. ابتغاء محبته, вай хьадеш долаш дола хӀама мишта де деза вай, из Даьла дукха везар лохаш. سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай. والفوز بتوفيقه, цу Дала воашта товфикъ лургдолаш дикача хӀаман тӀа. Иштта цӀенача Ӏамалца Даьлацара вай гаргало тоае еза вай. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, فيما يرويه عن ربه, Дала йоах яхаш. Вай пайхамаро йоах. Дала мишта йоах вай пайхамарга: وما تقرب إلي عبدي, са лай сона хьагарга ма вена вац хьона, йоах Дала вай пайхамарга, بشيء, хӀаманца, أحب إلي, сона дукхагӀа дезаш, مما افترضت عليه, цунна тӀа парз даь, аз Ӏаддала долаш дола хӀамал, сона дукхагӀа дезаш дола хӀаманца сона гарга ма вагӀац хьона, йоах. Эггара сона дукхагӀа дезар аз цунна тӀа парз даьр да ламаз, закат, хьажол, марха. وما يزال عبدي, са лай дӀа ма валац хьона, йоах, يتقرب إلي, из парз даьчул тӀехьагӀа кхы а сона гарга воагӀаш хиларах дӀа ма валац из, сона гарга воагӀа хьона из, йоах Дала вай пайхамарга. Сенца? بالنوافل, суннат Ӏамалца, суннат ламазаш дерца, кхыйола суннат Ӏамал ярца. حتى أحبه, из саг сона дукха веза валлалца, из хӀама хьадеш сона духьал воагӀа хьона из, тӀаккха сона из дукха везалу хьона из, йоах. فإذا أحببته, из сона дукха веза валча, йоах Дала, парз а даь, суннат Ӏамал еш, суннат ламазаш деш, сона из гарга воагӀа из, тӀаккха сона дукха везалу из. Сона из дукха веза валча, йоах Дала тӀаккха вай пайхамарга, كنت سمعه الذي يسمع به, цо ладувгӀаш дола цун лерга метте отт хьона со, йоах Дала. Цун хӀама дӀахозийт хьона аз. وبصره الذي يبصر به, цун бӀарг гуш дола бӀарг хул хьона со, йоах Дала, цун бӀарг го дезар бӀарг дайт хьона аз. ويده التي, из кулг хул хьона, يبطش بها, цо дӀакхувдадеш, цо болх беш дола кулг хул хьона со. ورجله التي يمشي بها, цо Ӏоловзаш бола ког Ӏоловзийташ цун гарга хул хьона со. وإن سألني, согара цо дийхе, لأعطينه, цунна даллане лургда-м аз, йоах Дала. ولئن استعاذني, Везан Даьла, со лоравелахь аьнна цо оале, لأعيذنه, из лоравенна лоравергма ва аз, йоах Дала. Хьал, Дала вай дехара жоп лургдолаш, Дала вай бӀарга доал дергдолаш, вай лерга, вай кулга, вай кога Дала доал дергдолаш, Даьла вайна юххе хургволаш, Дала вай лорадергдолаш, дийхачоа жоп лургдолаш, вай де дезар фуд? Эггара хьалха Дала парз даь долаш дола, Даьла парз да, цунца цхьана цу тӀехьа Даьла суннаташ хьа а деш, из Даьла везара, цу Дала вай дукха дезадалара вай дӀагарга долхаш бола никъ из ба. فمن داوم على تلكم الطاعات, из дика хӀамаш хьадеш хьавоагӀаш хинна саг, وسارع إلى الخيرات, дикача хӀаманга сихо еш вола саг, أحبه الله, Далла дукха везалу шоана из саг, وقربه, Дала шийна гарга вуг шоана, Дала ший гаргара саг ву шоана цох, وأدام عليه فضله, Дала ший камаьршал даиман цунна тӀа лоаттайо шоана. Йоах Дала, иштта даиман из дика хӀама хьадеш хьавоагӀаш вола саг. فعن عائشة, дийцад-кх, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, أنها قالت, цо аьлар: سئل النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарга хаьттар. Фу хаьттар вай пайхамарга? أي الأعمال أحب إلى الله, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я аьнна вай пайхамарга хаьттача, хьал пайхамаро денна жоп мишта хоза да. Пайхамара мел деннар да хоза жоп, хьал укхунга хьожаргда вай. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я аьлча, أدومها, даиман яр я хьона, وإن قل, из кӀезига яле а. Саго хьаеш йола Ӏамал цо кӀезига йой а, дӀа а ца йоалийташ, даиман цо хьаеш йола Ӏамал, из Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал я шоана аьнна, иштта пайхамара жоп деннад цунна. Иштта ший парзаш лорадеш, суннаташкахь къахьегаш, дикача хӀаман тӀехьа волаш, Иштта وبذلك, цунца, يحسن الإنسان إلى نفسه, ший дегӀа дика ду цо, بحسن تعبده, гӀулакх дар хоза дарца, لربه, Далла, سبحانه، وينال محبته, из Ӏибадат, из хӀама деш, из дӀавахарца Даьла везар кхоач цунга, ورضوانه, из Даьла раьза хилар кхоач цунга. Къахетаме волча Дала ший везар, марзо тохийла вайх. Из марзо Дала кхоачайойла вайга. Даьла раьза хилар кхоачадолда вайга. Иштта дӀахо Даьла везара наькъаш малагӀаш да? Даьла везар, цу Далла вай дукха дезара малагӀа наькъа тӀехьа даьлча вай кхоачаргда? قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: وأحسنوا, дика хӀама деш хилалаш. Дика хӀама хьадеш хилалаш. إن الله, лакха вола АллахӀ, يحب المحسنين, дика деш бола нах дукха безаш ва шоана, Даьла йоах. Хьал вай Далла дукха деза, вай воаш Далла дукха дезаргдолаш хила вай безам бале, дика хӀама хьаде, йоах Дала, шо дика хӀама хьадеш дале, сона дукха дезачарех да шо. ويتحقق الإحسان الذي, из дика хӀама хьабаккхал хьона, يحبه الله بخشيته تعالى في كل قول وعمل. Из Даьла хьона дукха везаш, цу Далла хьо дукха везаш, бокъонца из бакъ хинна мича хана соц из? Соц хьона из, нагахьа санна хьо Даьлах кхераш хуле, Ӏайха дӀаоалаш долча дешагахьа а, Ӏайха хьабеш болча балхагахьа, Ӏамалагахьа а хьо Даьлах кхераш вале, тӀаккха бокъонца бакъ а долаш сацадаьннад хьона, хьона Даьла везилга сацадаьннад хьона, цу Далла хьо дукха везилга сацадаьннад хьона, йоах. فإن تكلم المرء, къонахчо къамаьл деш хилча, قال للناس, нахага оал хьона цо. Нахага оал хьона цо. Фу оал? حسنا, хоза дош оал хьона цо. Нагахьа санна Далла дукха везаш саг из вале, цо оалаш дола дош хоза дар аргда хьона. وإن عمل, нагахьа санна цо Ӏамал йой, كان متقنا, дог тийша Даьлах кхераш волаш, из Ӏамал еш хургва из. وإن تعامل مع الناس, нахаца цхьана из болх беш хуле, балха ваха вале, базар еш вале, лоалахошта дале, мичча нахаца цунца гӀулакх доагӀаш хуле, тӀаккха мишта хул из? كان محسنا, цу наха шийгара дика дӀадувлаш, наха дика деш хул хьона из. فيعطي من حرمه, шийна хьалуш воацар вий, шийна хьадалар хьарам даь, аз хьона лургдац аьнна, сацавар, цунна дӀалуш хул хьона из, йоах. ويعفو عمن ظلمه, шийна зулам хьадаьр вий, цунна Даьла духьа къинтӀера воалаш хул хьона из. ويحسن إلى من أساء إليه, шийна во хьадаьр вий, цунна дика дӀадеш хул хьона из. ويصبر عليه, цу воча хӀаман тӀехьа сабар деш хул хьона из, ابتغاء مرضاة الله تعالى, Даьла раьза хилар лохаш волаш. Даьла раьза хилар лохаш волаш хул хьона из, طلبا لمحبته, сенна лох цо из? Даьла везар лохаш, ше Далла дукха везаргволаш, шийна Даьла везандаь. قال سبحانه, хьал Дала мишта йоах? Хьал Далла из никъ цо лелабеш хилча, Далла дукха везалу из саг. Дала фу йоах? والله, АллахӀ, йоах Дала. Къуръан аят да из. يحب الصابرين, сабар деш бола нах Даьла дукха безаш ва, йоах Дала. Тхьовра дика дераш дукха безаш ва со ма аьннадарий Дала, хӀанз йоах Дала, сабар дераш дукха безаш ва со. ТӀаккха моллагӀа дола хьайна халахетар хинна дале, зулам даь дале, хьо Даьла духьа къинтӀера воалаш хилар, хьайна хьалуш деце, хьо дӀалуш хилар. Уж дикагӀа дола куцаш, уж дикагӀа дола гӀулакхаш къахетаме волча Дала ше цу сагагахьа нийсду из, шийна дукха везаш, ше дукха везаш волча сагагахьа нийсду из, Дала царех долда вай. ويتوكل على الله خالقه, иштта сабар деш болаш, Далла тӀехьа болх тӀабехкаш бола нах, уж а Далла дукха безаш бола нах ба, Дала йоах Къуръан тӀа. إن الله, АллахӀ, йоах Дала, يحب المتوكلين, Далла тӀехьа болх дӀатӀабехкаш бараш дукха безаш ва со, йоах Дала. Дала йоах, сога болх хьабехкаш бараш, уж дукха безаш ва со. МоллагӀа хьайна хӀама тӀанийсделча, Везан Даьла, хьога ба-кх са болх. Аз дега чура хьога дӀабеннаб хьона са болх. Ӏайха нийсбеннаб-кх Ӏайра, аьнна. Ӏа хьай болх Даьлага дӀателаш бале, хьо цу Далла дукха везаш волча сагах ва. وفوضوا إلى الله تعالى أمرهم, шоай болх Даьлага дӀа а бехкаш, وعلموا, шоашта ха а хайна, أن تدبيره, цу Дала уйла яр, цу Дала хьа хӀама хьанийсдар, لهم خير من تدبيرهم, наха шоаш уйла яр, Ӏа Ӏайха уйла а яь хьай хӀама Ӏа нийсдерал хозагӀа, Дала из нийсдергдолга ховш а волаш, Везан Даьла, са болх аз хьога дӀалу хьона, Ӏа хоза нийсдергда-кх ер хӀама, аьнна, иштта дега чура Даьлага болх дӀабехкаш бола нах, Даьла уж нах дукха безаш ва со, йоах Дала. واطمأنت قلوبهم, шоай дегаш тем беш, из болх шоай Даьлага дӀаболаш, цунах кхоачам беш. فأثمر ذلك التعامل مع الناس بما يحبه الله تعالى. Иштта Из болх цо лелабеш хилча, тӀаккха нахаца цо болх беча хана, уж ший болх дӀа а болаш, уж сабаре а волаш, цо болх беш хилча, сом хьалатт цунах. Гаьна тӀара сом латаш мо цун дегӀагахьа дика хӀамаш хьагуш дола, фуд цунгахьа хьагуш долар? من اللين, нахаца кӀаьда хул из. والسماحة, нахаца камаьрша хул из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано мишта йоах: إن الله, лакха вола Даьла, يحب السمح البيع, мах беча хана, дохкаш эцача хана, цунгахьа камаьршал йолаш вола саг, атта волаш вола саг. سمح الشراء, эцача хана хала воацаш, атта волаш вола саг. سمح القضاء, наьха хӀама дӀадала дезаш вале, атта дӀалуш вола саг. Уж нах дукха безаш ва, йоах Даьла. Уж нах Даьла дукха безаш ва. ТӀаккха тхьовра вай дийца дола гӀулакхаш Ӏа хьай дегӀагахьа Ӏомадой, уж гӀулакхаш хьа дегӀагахьа хьагуш дергда. Из камаьршал, цо фу ду аьлча, адама нийсхо яргахьа, нахаца болх беш вий из, уж гӀулакхаш цунгахьа дохкаш вале, нийсхо еш хургва из, наьха хьакъа тӀакхувдаш хургвац из. Шийна доагӀачул, فلا يأخذ فوق حقه, шийна доагӀачул совнагӀа хӀама хьаэцаш хургвац из. Иштта долаш дола уж куцаш, уж хоастаме долаш дола уж куцаш, التي, уж да шоана уж, يحبها الله تعالى, лакха вола Далла саг дукха везаш дола бахьанаш да уж, Далла саг дукха везаш дола куцаш да уж. Хьал Дала Къуръан тӀа фу йоах? إن الله, АллахӀ, йоах Дала Къуръан тӀа, يحب المقسطين, нийсхо еш бола нах дукха безаш ва, йоах АллахӀ. Дала царех долда вай. ЦӀаькха а цу дика хиларе, из Даьла дукха везаш хилар саг, цунна кхы а белгалонаш я. Оамалаш, гӀулакхаш, дукха хӀамаш хьоахаду жайнашка. Царех цаӀ мишта да Далла дукха дезаш дола: إن الجمال قيمة يحبها الله سبحانه. Хозал дукха езаш ва, йоах Даьла. Хоза хӀама дукха дезаш ва Даьла. قال رجل, цхьан къонахчо аьлар: يا رسول الله، إن الرجل, къонах, цхьа къонах, يحب أن يكون ثوبه, ший барзкъа, حسنا, хоза барзкъа тӀадувхар дезаш ва къонах. Хоза барзкъа тӀадувха деза цунна. ونعله حسنة, кога тӀаювхаш йола маьчи, хоза маьчи, цӀена хӀама тӀадувхар дезаш ва къонах. Цунгахьа фу аргдар Ӏа, аьнна, пайхамарга хаьттача, قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إن الله, лакха вола Даьла, جميل, Даьла хоза ва шоана, йоах. Хьал يحب الجمال, хозал дукха езаш ва шоана, йоах цо. Хоза вар дукха везаш ва из, хозал дукха езаш ва из Даьла. Из хозал яхар фу яхилга да? Далла дукха езаш йола, цу АллахӀа дукха езаш йола хозал яхар фу яхилга да из? والجمال, из хозал, يشمل القول, дешага дӀакхоач хьона. Хоза дош оалаш вола, дош ший багара доагӀаш дола, дош хоза долаш вола саг Далла дукха веза яха маӀан да из. والفعل, болх хоза болаш вола, моллагӀа де из хьакхоаче, цо-м хозагӀа долча оагӀорахьа дика хӀама хьадергда, хоза хӀама хьадергда аьнна, болх хоза болаш вар, из Далла дукха везаш ва хьона. Иштта моллагӀа шийх оалийташ дола дош, моллагӀа ший гучале, ший барзкъангахьа, дегӀагахьа хоза вар Даьла дукха везаш ва хьона. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано фу йоах: إن الله, лакха вола Даьла, يحب, дукха дезаш ва шоана, أن ترى نعمته, ший ниӀмат хьагучадалар, ший ниӀмат бӀаргагуш хилар дезаш ва шоана, мича метте, على عبده, ший лаьна тӀа, йоах Дала. Ший ниӀмат ший лаьна тӀа бӀаргагуш хилар дезаш ва из Даьла. Мишта, ай цун маӀан, في جمال هيئته, куц хоза долаш хиларгахьа, وحسن ملبسه, тӀадувхаш дола барзкъа хоза хиларгахьа. ويحب الله تعالى أن يرى أثر نعمته في قلب الإنسان, шоашта Дала дика дича, цу наьха дегашкахьа Дала деча дикан асар хьагуш долаш хилча, дика хеташ ва Даьла, из дукха дезаш ва Даьла. Мишта да из? وذلك بشكره, хьайна Дала деннача дикан Ӏа хам беш хилар. والاعتراف بفضله, цу Дала хьайна деча дикан, цу Даьла камаьршалонца Ӏа мукӀарло дар. Везан Даьла, хоастам ба-кх хьона. Ший цӀа дале, Везан Даьла, ер цӀа хьа къахетамах сога кхаьча да-кх. Шийга барзкъа кхаьчача, Везан Даьла, хьа къахетамах кхаьча да-кх ер. МоллагӀа шийна Дала хоза оамал елча, хоза гӀулакх делча, моллагӀа шийна деча дикан, из дика дега чу соцаде, меттаца лаьца хьагучадоаккхаш хилар, цун хам бер хьагучадаккхар Даьла дукха дезаш ва шоана, йоах. Хьал Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل: وما بكم, шуца долаш дола хӀама, Дала шоана денна долаш дола хӀама, من نعمة, ниӀмат дар-кх из. Мичара да из? Дала ше жоп лу цунна: فمن الله, Даьлагара да шоана из. Тахан Дала вайна тӀадувхар далар, Дала вайна моллагӀа дош ала, дика дош ала вӀаштӀехьадаккхар, дика хӀама де вӀаштӀехьадаккхар, мичара да из ниӀмат? Из деррига ниӀмат вайгара дац, из деррига ниӀмат Даьлагара ниӀмат да из, Даьла къахетам ба, дега чура цунна хам бе беза вай, алхьамдулиллахӀ оалаш. سواء, цхьан беса да хьона, أكانت النعمة, из ниӀмат, كبيرة, из доккха дале а, أم صغيرة, е из зӀамига дале а, хьайна Дала даьча дикан хам бе беза. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: إن الله, лакха вола Даьла, ليرضى عن العبد, ший лаьна раьза ва хьона из, أن يأكل الأكلة, даа хӀама цо диача, فيحمده عليها, цунна тӀехьа цо хоастам бича, Везан Даьла, хоастам ба-кх хьона, ер даа хӀама сона деннача, са хьаькъалах, са низах, дац-кх ер, хьа дика да-кх ер, хьа ниӀмат да-кх ер, аьнна, цо цу тӀехьагӀа алхьамдулиллахӀ аьнна, цо хам бича, Даьла раьза ва хьона цунна, йоах. أو يشرب الشربة, е хий меннад цо. Цо хий мелча, فيحمده عليها, Везан Даьла, ер хоза хий сона молдарах хьона хоастам ба-кх хьона, аьнна, цо хоастам бича, Даьла цу ший лаьна раьза ва хьона, йоах. Цун маӀан фуд, Даьла раьза ва яхачун маӀан? يحب منه, цу Далла дукха вез хьона из. Цу Далла везаш вола лай ва хьона из, шийна даьча дикана из хам беш воландаь. فمن حمد الله, Далла хам баь саг, تعالى على نعمه, цу Дала шийна даьча дикана хам баь саг, وعلم, хайна саг, أن الفضل, камоаршало, كله, еррига а, لله, Даьла йолга, из еррига камоаршало Дала гучайоахаш йолга, из хайна саг, وأن الرزق, рузкъ, بيده, Даьла бе долга, Дала из лулга хайна саг, سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, صفا قلبه, цу сага дог цӀена хул хьона, йоах. وزكت نفسه, дегӀ цӀена хул хьона цун. وصدقت محبته, из Даьла везар бакъ хул хьона цун. فتعاون مع الآخرين, кхычарца гӀо деш, кхычарна гӀонча волаш хул хьона из, على كل خير, дика мел долча хӀаман тӀа. وعمل كل بر, дика мел долча хӀаман Ӏамал яра, иштта гӀонча хул хьона из. فكانوا جميعا من المتحابين, иштта болаш бола нах вӀаший дукха безаш хул хьона уж. الذين, уж ба уж, أحبهم الله تعالى, Далла дукха безабенна нах ба уж, шоайла дукха безаш хул хьона уж, йоах цо. ورفع قدرهم, цар боарам Дала лакхбаьккха нах ба хьона уж. وأعلى منزلتهم في الآخرة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цар моттиг Дала лакхе а оттаяь, сий долаш а оттаяь, Дала дӀаоттабергболаш бола нах ба хьона уж, вӀаший дукха безаш. ХӀана беза уж вӀаший дукха? Уж Ӏадийца долаш дола, уж сий долаш дола гӀулакхаш царгахь доландаь. Къахетаме волча Дала ше, къахетаме волча Дала ше цу вӀаший дукха безаш болаш болча дикача наьха, Далла дукха безаш болча наьха даржага, моттиге кхоачашдолда вай. Дала ше веза рузкъ лолда вайна. Ше дукха везаш мел волаш вар, из веза Дала рузкъ лолда вайна. Къахетаме волча Дала ше рузкъ лолда вайна, шийна вай дӀагарга гӀоргдолаш, из АллахӀ раьза вола Ӏамал хьае, дика хӀама хьаде Дала рузкъ лолда вайна. Тоба кердадоаккхаргда вай. Далла дукха дезаш долча хӀамах да-кх тоба кердадаккхар. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله, Даьлагара гешт дар дех вай. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду вай. Айса хьа мел деча воча хӀамах дехкеваьннав со, сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабалдолда.